Onek din pore tini se video banai o, mami khe network problem. Hing khe current pho ma tang ya. Khe upload khe nai pho mai ya, hing khe ba video pho khe ya tong se ha, hing khe je ang pho posting phaimo ni ma tang ya kho, hing khe ba kaham khe set khe mai ya kho, aini room rao kaham khe ong ya kho, hing khe ba khe video pho khe ya no tong ha, net bo kaham khe mai ya, hing khe ba ano tong ha ta, okay. Bechara thani hing ye train lama wo aini sikli dol. Bo sikli, bo sikli no je jaga thanng bo tipre ma tong se, mami khe ang lama siya kho ro le tang phaimo bo ye. Ne Bechara bele sampa mai no, Bangla chal ya 4-5 kilometer rao. Khe ta khe ata song tui thana ata song malai nai hing ye. Bo train lama dei abo hing ye tong na. Ordek ha lama le hing souh kha, arpho tre ordek ha tong kho. Nai le sampa ma hingmo se birat hakcham sa ha. Ta hing ye thanng tong sa ha, train lama wo. Jang khe Kumarghat thanngnaima. Sikli rao khe photo bo mi. Thanai Sukubar wo thanng ye prathana rao khe mai ya hing khe ba, bo Sukubar khe thanng ye prathana rao khe gra no hing ye. Phai mi ha ata song thing thani hing ye. Mami hing khe ang pho sori rao pho pura khe susto ong souh ya kho purbe, rugi ong o. Purbe ni normal sok ong souh ya kho na mane. Hammo le ham ha, motamuti 80% le ham ha, 90% le. Apho tre bad baki hing khe ata pho sa ou. Nung phaimai khe protek Sukubar phai ye prayer rao khe thanngpai di. Sori ham pho no prathana khemo ba nijer baoh kaham sle hing ye. Ata khe sa khe ba hing khe ang pho no. Ar no kam bukroi, kam bukroi khe prathana rao no hah tongnai hing ye. Ata bai prathana khe ni phai mi. Almost lama no taoh pho. Are hing, tui pho, tikha ong se ha, prathana khe nai man ba ye, aini tui pai tha hing khe ba, hing khe, bo koyek din no khe hing pho no sa, purbe ni mata ong ya mani sa sori rao aram nang ya, bkha ksaih dung, wak dung, abo dei khe sasa ong saphi tong man ba ye, tini le prathana thanng ra nung hing ye, phai nung ha. Ta khe room wo souhphai ha. Ata song bai thanng malai pai ye, prathana rao khe pai ye phai ha room wo. Hing khe ata song di thanngmo le muikthung se bangma khe mai phai mi se ha, mami khe aro thanng ye nung tongmo le kaham de kma de hing ata song bai song khe ba. Kaham le kaham no, hing khe leptin ni bo esa tui problem, hing khe muikthung thaikthung asuh mai thao ya hingmo se. Ata bai, jebo ata bai achoi bai na, brang nouh ni je mui tong kroi pau hoihpai ya se ha, thamso, risungsa, hing khe muikthung, ekdom pau khe hoih kha se ha, bag thaiha khe mai bi kha, ano just brang bai thanng malai thanngmo se, ekdom bag thaiha khe mui lang tham ni khe se ong tha ha, ata bai mui, mane bazar kroi, sro alu, matang alu chánai, akhe tomato pho se bang ya ro le. Hing khe dal rao, mata rao, motor rao, maha chouh chánai rao le tre mui kroi hing sama se. Ata bai brang nouh wo je kma mui tong pau hoihpai ya se ha, thamso ching dum khrum ri ye hoih ya mi gabla thaiha se ka kha, ata song bai mui hoih yamo. Ata hingmo le chini Bru pho se hing ya, Darlong se, Darlong ata na. Tini aro prayer center wo thanng ye prathana rao khe ja mi, sori rao pho asuh hamthaih ya hing khe ba, hing khe abo hing ye thanngmo se bag thaiha khe mui mai phai mi se ha, khakchang ha tong se no bag thaiha khe ye. Bo khe ata song bai hoih yamo sroh mui se abo gabla thaiha pongmo, tini brang bai hoih yamo sroh na khe bo mui khe. Ata song no se khakchangma tong, mami khe asa mui bang khe hoihmo ni bo ye. Ale chung ye se lamai ya, mami khe tini lai ni ekdom mui kroi ong ye tong mi sa ha. Alu le tong ou, alu khe ang chance le mi. Mane sori rao sasa pailing hing khe ba, alu khe ang chance le mi hing ye alu le tini le chasi ya, kma mui khe sung chánai ha hing ye ang uana tongmo se tini le mui kroi hing ye. Khe abo se ata song khroh bai droh khe ekdom mui bag thaiha khe ye tini gabla se pongkha ha. Ata song no khakchang oi Isor se brang sahka tre pho bodei khe asirbad ri ye tong thou, jate brang pho tre no bodei khe matang khe khroh nai, help khe khroh mai ni bo ye. Asta ang le tini le mui kroi ni uana souh ye tongmo ni jora se, mami khe rang pho kroi thing, salary pho mai ya kho hing khe ba, salary 1 tarik wo mai nai hing khe ba, salary ong ya kho. Hing khe abo ni bo ye rang ek phuti kori pho kroi aini khorcho chánaima. Are hing no tini gari bai pho thanngmai ya, train lama de hing ye thanng ou. Abo se khroh bai droh khe muikthung bang khe hoih ya mi ata song no betha khakchang ha. Asa khe khakchang mi hing ye sapai mai ya tini brang bo ye, muikthung asa pouh khe ano hoihmo ni bo ye. Ata song no se khakchang ou, ata song sahka Isor tre pho bodei khe asirbad ri ye tong thou, tini khroh bai droh khe aini kayamo jora wo tini brang no help khe hoihmo ni bo ye. Ekdom risum ching bermai tham se lob hoih kaoh pai mi se ha. Tini brang no le kma tong fridge ni pah khukle kaoh ye hoih kha se. Chung le pai chámai ya, no le pai chámai ya, nini thing le bazar khorcho pho kroi. Hing se tini hoih mi se ha brang ata sung no betha khakchang tini. Asa khe khakchangmo hing sakhouh ye lamai ya, Isor no pho khakchang tini brang ni through wo se tini ang no aini chánaima nuhnaima obab ong ye tongmo no Isor si ye tini brang through wo ri mi pho ma choungphi ou, ma mi khe Isor se jeba khe maimo bo ye. Khakchang Isor no pho tini aini muikthung kroi ye tongmo no jora wo ano muikthung rimo no bo ye.